no mós Zika. Pontu situasaun ne'ebé mak Ministru Saúde hakarak atualiza hanesan tuirmai ne'e. Primeiru, kona-ba moras dengue, totál kazu hamutuk 88 kazu. Idade ne'ebé afetadu liu husi tinan 1 to'o 15 anos. Munisípiu ne'ebé kazu dengue barak liu mak hanesan Dili. Situasaun seluk ne'ebé ita presiza pronunsia mak enfermedades chikungunya, atu hatete de'it katak chikungunya la'ós moras foun, tanba chikungunya mós partikularmente transmite husi Aedes aegypti no mós Aedes albopictus, ne'ebé mak hanesan mós kauza ba moras dengue ne'ebé agora daudaun sai endémiku iha territóriu Timor laran tomak, tanba depois de ita iha reajente atu ba teste ba chikungunya, ne'ebé bainhira pasiente hirak ne'ebé mak suspeitu ba dengue negativu, depois koko fali ba teste ba chikungunya, i felizmente husi primeiru semana to'o agora ita iha totál kazu mak hanesan tuirmai ne'e. Segundu, kona-ba moras chikungunya, totál kazu hamutuk 183. Idade ne'ebé afetadu liu mak idade média 22 anos de idade. Munisípiu ne'ebé relata kazu chikungunya mak hanesan Dili, Ermera, Likisá, Lospalos no Bobonaro. Husi intervensaun ne'ebé mak ekipa entomolojia halo ba uma hamutuk 115 iha munisípiu Ermera no Dili, ita hetan katak iha 42 iha Aedes aegypti, uma hamutuk 10 iha Aedes albopictus no uma 33 seluk iha kombinasaun Aedes aegypti no Aedes albopictus. Tolu, Zika, Timor-Leste foin primeira vez konfirma vírus Zika ba dahuluk iha fulan Janeiru 2024, sidadaun ne'ebé afetadu mak labarik feto ho tinan 7 husi munisípiu Ermera. Oras ne'e daudaun ekipa vijilánsia husi Ministériu Saúde hala'o hela investigasaun atu buka hatene kle'an kona-ba kazu ne'e, inklui buka hatene oinsá ita-nia sidadaun ne'e hetan moras Zika. Di'ak, atu informa ba públiku katak tinan ida-ne'e seidauk relata kazu grave ka mate tanba moras tolu ne'ebé temi iha leten. Tuirmai, Ministériu Saúde hakarak subliña pontu importante ba públiku mak hanesan tuirmai ne'e. Primeiru, labele pániku, tinan-tinan wainhira udan monu rai, ita sempre hasoru surtu dengue. No tinan ne'e ita foin deteta tan surtu chikungunya no Zika, tanba ita iha reajente hodi halo teste ba moras rua refere. Chikungunya ho Zika la'ós moras foun. Moras rua ne'e eziste ona iha mundu, liuliu iha rejiaun Áfrika, Amérika no Ázia, inklui Timor-Leste, dezde tempu uluk. Timor-Leste ita foin bele deteta moras rua ne'e tanba ita-nia kapasidade teste iha laboratóriu iha melloramentu iha tinan hirak ne'e nia laran. Tolu, dengue, chikungunya ho Zika kauza husi vírus ne'ebé mak hanesan hanaran arbovírus. No nia transmisaun mós husi susuk ne'ebé mak hanesan Aedes aegypti no Aedes albopictus. Dengue, chikungunya ho Zika dala barak mak moras tolu ne'e hamosu sinais no sintoma ne'ebé hanesan isin-manas, moras iha artikulasaun, mosu mean iha kulit, isin-moras, i iha kazu balu bele aprezenta inus-raan. Dala ida tan, husu ba públiku atu labele pániku, buka informasaun ne'ebé loos husi pesoál saúde no fontes ne'ebé mak kredivel atu nune'e bele prevene moras tolu ne'e. Pontu tuirmai, halo teste ba raan de'it mak bele identifika ka konfirma se ema ida hetan dengue, chikungunya ka Zika. Nune'e husu ba komunidade karik ema ruma aprezenta sinais no sintomas isin-manas, ulun moras, ain-liman fukun moras, mosu mean iha kulit no seluk-seluk tan, ne'ebé mak ha'u temi ona ohin, favór hakbesik an ba fasilidade saúde atu bele hetan atendimentu no bele halo teste ba raan. Maneira atu prevene moras ka surtu dengue, chikungunya ho Zika hanesan de'it, mak liuhusi halakon susuk nia fatin moris, hanesan hamoos bee, tanke bee ne'ebé mak nakloke semana ida dala rua, hamamuk ka hakoi roda aat, masa aat, lata aat, no bidon mamuk ne'ebé udan bele nalihun ba. Husu ba autoridade lokál atu mobiliza komunidade nune'e bele halo limpeza, liuliu halakon susuk nia tolun, fatin hanesan bee nalihun, kaleen aat, roda aat, fo'er iha uma sorin-sorin. Husu mós ba komunidade atu uza repelente ka autan, atu nune'e evita susuk labele tata no bainhira toba tenke uza moskiteiru. Husu atu proteje liuliu ema vulneravel sira hanesan labarik ki'ik, inan isin-rua, idozu, no ema hirak ne'ebé iha kondisaun moras seluk, tan moras ne'e bele hamosu komplikasaun ho ema vulneravel sira ne'ebé ha'u temi ohin. La iha ka seidauk iha tratamentu espesífiku ba moras tolu ne'ebé mak ha'u hatemi ona, maneira tratamentu mak paliativu de'it. Tanba ne'e husu komunidade hotu-hotu katak bainhira sente isin manas ou moras ruma, hakbesik lalais ba fasilidade de saúde. Husu ba públiku atu labele halo tratamentu rasik iha uma, sem konsultasaun ho doutór. Iha ai-moruk balu ne'ebé bele hamosu komplikasaun ba ema ne'ebé afetadu ho moras tolu ne'ebé mensiona iha ne'e, liuliu kona-ba dengue no mós Zika. Maka ne'e de'it, ba atensaun tomak, ami hato'o obrigadu wa'in. Pergunta ruma, ya, OIB nian,